Dengan semua sikap diamku ini jauh dalam lubuk hatiku. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi bersama kami di channel yang tetap ya kawan, dimanapun kamu berada. Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan dilancarkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Oh ya kawan, hari ini kita kedatangan tamu ya dari Medan, Bagan Batu. Bagan Batu ya. Ya. Sumatera Utara nih. Kita perkenalkan orangnya satu persatu, bro. Oke, Siap. apa kabar Bang Nih. Sniper Kolot? Alhamdulillah baik, Sehat? Bang. Oke, mantap. Ya Bang, kameramennya sehat juga? Alhamdulillah sehat, Oh, makin iya, lebar iya. nih. Ya, salam kenal buat teman-teman Sniper Kolot. Kami dari Bagan Batu, dari channel SSK. Salam kenal dari kami, salam hormat juga nih sama kawan-kawan. Kami sengaja berkunjung ke rumah abang kita Sniper Kolot ya. Berkunjung untuk silaturahmi juga, salam kenal juga. Sebenarnya udah lama berteman tapi baru ini sempat berkunjungnya. Ada rezeki kemari ya. Jadi ini kita lagi di bukit sama Sniper Camping langsung ya. Iya. Nah, langsung diajak camping ya, bro. Iya. Nah, tuh ada juga Bang. Apa kabar, Bang? Amri, alhamdulillah baik, Bang. Gimana sebaliknya? Assalamualaikum, nama saya Amri. Channel saya Amri Ide. Semoga abang Sniper Kolot sukses ke depannya. Amin. Amin. Itu kalau boleh tahu konten abang tentang apa nih bang? Konten saya tentang tutorial seputar YouTube, Bang. Wis mantap. Iya. Banyak pengetahuan berarti nih sama abang Amri ini nih. Karena Ilmu sama ya. pemula, Bang. Mantap. Berjuang terus bang. Iya, sukses terus, Bang. Amin. Ini yang masih muda nih. Ini yang sehobi ya. Sehobi nih. Dari YouTube Hunter and the Vlog, Ah, berburu ataupun hunting. Udah berapa nih subscribernya nih bang? Subscriber baru 234. Wah masih mendekati lah 1000 ya. Masih dekat 1000. Tapi masih lama lah. Yang Baru penting sebulan. semangat. Iya. Pasti. Pasti semangat. Usaha tiada mengkhianati hasil ya. Iya. Semangat terus buat Sniper Kolot. Semoga kedepannya sukses selalu dan tidak ada halangan. Amin. Makasih bang, doanya bang. Ya. Tadi saya lupa CSSK tapi nggak dibilang. Oh apa. iya, CSSK tuh. Channelnya itu singkatan dari cerita singkat sederhana kami ya. Oh berarti kadang cerita lucu juga ya? Ya ada lucunya, ada enggaknya, ada seriusnya juga. Ada sedihnya, Iya, kayak ada muka bang sedihnya Kolot seperti nih. seperti inilah kami sedihnya. Nanti gini kalau ya. sedih dulu. Iya. Gembira aja. Dan jangan lupa juga mampir ke YouTube Hunter and the Vlog. Nih, Bro ya. sahabat-sahabat Sniper Kolot, kalau ada kesempatan berkunjunglah ke teman kita nih. Soalnya orangnya amanah, bro ya, bukan Aminah. Oh, Insya iya. Allah. Kalau nggak amanah, nggak jauh-jauh nggak sampai sini ya kan? Oke, mantap ya. Makasih bang. Oke, masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Andi dari Balam. Konten channel saya Batubara Film yang menceritakan tentang cerita lucu singkat kami dan kawan-kawan semuanya. Untuk menghibur ya, berarti ya channelnya ya. Iya bang. Buat menghibur para penonton semua. Bagi yang terhibur. Bagi yang Pasti tidak terhibur ya, lah kalau cerita lucu. buat channel Sniper Kolot kedepannya semoga sukses selalu, panjang umur dan sehat selalu lah pokoknya. Amin. Yang terbaik buat Sniper Kolot Amin, kedepannya. makasih bang atas doanya bang. Oke bang. Jangan lupa mampir di channel kami Batubara Film. Jangan lupa skater ya. Oke bang. Sebreaker. Breaker. Comment and subscribe. Kita lanjut ngopi aja Ndun. Boleh. Siap. Oke, terima kasih. Sekian dari saya. Oke bro, ini lagi pembikinan kopi kita ya. Di rumah sana memang dari Medan. Medan ya, wis jauhnya. Kita untuk bikin kopi ke Riau nih. Kawan-kawan jangan lupa Jangan subscribe. like,
ya. Kali ini kita bersama Bang Sniper Kolot dan juga kameramennya Bang Roni. Bang Indut. Yang Ya, biasa Bang dibilang Roni, Indut. Bang Indut. Karena bilang Indut, karena lebarannya gendut. Ania. Karena hujan, dukuni apinya beda dulu. Hujan Dukun terjadi dari di Riau ini ya. Sumatera dan Biru. Nih, minum kopi pakai cucu. Wush, Ini mantap. susu pakai kopi. Ah, Nah, kita lihat putih susunya ya. nggak mau aku merekamnya. Panas Bang Kolot. Woi. Abang Karena cuaca dingin tuh. negeri di atas awan. Wah. Udah timbul balik dia. Enggak nampak lagi. Nah, mana skribernya ini? Ngantuk. ngantuk. Kabarnya mantuk. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Ini nanti kau tonton nggak di rumahmu itu? Ih, geger kali sih itu buat emosi. Iya. Makan lagi. Udah upload rupanya. Kok aku nggak tahu? Ambilkan daun, nanti melepuh Kau ada ikan. pemainnya. Mana tahu? Belum ada plan kau kok. Air. Kok aku diajak hidup susah, udah biasa ya. Makanan nih siang hari siang malam. Oh. Kayak mana lah pas kadang minyak, Pak. Minyak apa? Datang bukan. Pas pula hujan, nah, murat marit. Tapi sabar lagi Kita makan dulu kawan ya, bareng kawan-kawan nih. Sudah lapar pada lapar semua nih. Bang Kine lapar. Tapi dia tahan tuh. Itu terutama dia yang Ah, lapar. insya Allah mudah-mudahan kita makan berat. Pas macam berat baru dibeli. Dia punya mati sisi tidak masuk angin. Nanti baru kampera. Iya. Itu mah apa? Sate padang. Itu nasi uduk itu bawa. Holat. Ini bang, aku dekat api bang. Ada anak bang. Ada sendiri. Jadi sana nggak dingin, nggak dingin. Kok sana nggak dingin sebukit ini ya? Dinginnya dingin, cuman nggak kalah berawan itu. Mana ada bukit di tempat Jatah. Beli jatah. Tidak, bukan ini. Ya, kondisi hujan. Dari tempat yang kering duduknya. sangat santuy kan. Oh, Noy. biarlah jumpa kedua kita gini di Landa Ugan nanti kita jumpa kedua depan kamera. Oh. Di mana? Hai. Ini bang. Basah. Sini kamu dekat api. Sini. Kamari kamu dekat api. Dulu bang. Ini. Halo guys. Kita mau lanjut mamam ya, mamam pagi. Oke. Semua sudah selesai, hidangan sudah tersedia. Ya. Kita mau makan beras pagi. Habis beras makan gabah, horas bah. Ya. Habis beras makan gabah, horas bah. Horas B larang cabai. Ini nasi dengan super mie, tak nampak di kamera. beras dimasak pakai air jadi nasi. Nasi enggak. Pakai bulu. Enggak bang, kan tadi nasinya ada di bawah. Nasi dimasak pakai air jadi boras. Iya.
Noi, itu kameranya action. Itu masuk YouTube depan kamera ini. Berapa tracking ada? Bang Kolot, ini Bang Kolot harus habiskan nanti nih ya. Ah, boleh. Sama pancinya sekalian ya. Cuman kawan-kawan jangan lupa baca bismillahnya masing-masing bro ya. Nah, itu yang pertama. Karena kita suka apa yang kita nikmati bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Perdana makan mie pakai tangan. Kata-kata itu. Oh, iya kawan. Kita udah lama di bidang itu. Jarang kedengar itu. Baru sekali ini. Tinggal Ustaz Somad tadi. Mau duduk gimana nih makan semua? Ini pangkuan. Pakai roti pula kawan. Memang beda cara mertua ini makan nasi pakai roti. Viral lu. Di depan kamera aja. Aku udah syuting 2 kali sama YouTuber. Pertama sama abang ini. Itulah. Baru sama siapa? Si Papa Nasi Ide. pakai super mie. Itu harapan Makan pagi di Bukit Sunset Rokan Hulu. Mantap. abang Kolot. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, tangannya berselepotannya. Alhamdulillah. Udah kenyang, Dut. Bagaimana bro makannya pagi ini? Enak? Enak atau enggak? Enak. Kalau lapar tuh enak semua. Lucu ya makan buah nih bang nggak pakai sendok. Tadi makan belum. Jadi yang seperti ini yang perlu kita hayati. Kenapa? Apapun ada yang sama kita ini bersyukur kita. Biarpun hanya makan nasi dengan super mie. Aku kira dibudayakan tadi. Loh, cepat kan abang siap. Gimana gitu? Bang Hendrik kayak gitu. Cara orang Cina. Oh. Ini modelnya kayak siputnya. Kenapa orang diam? Besok kapan-kapan undang kami ke sana. Bisa bang. Ada yang tempat bagus nggak di wisata di situ atau yang lokasi yang bisa kita bikin konten? Sawit-sawit. Sawit lah bang. Sawah ada juga kalau mau ngaco-ngaco sawah. Di sana cuma ada Wijan. Oh, Piki Wijan. Wisata janda. Pak Iya deh. Noi, beringat. Ayah makan di rumah. Abangnya udah beristri, tapi kalau di gubuknya masih kacang. Abang ini kan? Semua. Yalah, aku pulang. Itu tolong beringat dong, kapal udah nonton. Enten. Aku juga itu cubit telinga waktu pulang. Itulah tandanya main komedi kita cocok bang. Karena tengok ya bang, 4 lajang 4 udah berkeluarga. Wah, ngajang semua semua. Di bawah tahu kalau anduk itu gelap. Subscriber ngomong dikit. Bang Kinoy. Karyawan. Kasih komentar. Yang seru. Bang Kolot dulu lah Bang Kolot. Jangan makanya. jera-jera Bang Kinoy. Ini kan Dut. Udah bahasa kita ini tangkal mengulu nih. Lu makan kayak gini. Tangkal mengolu, tangkal hidup. Tangkal hidup. Bersyukurlah kita. Masih diberi Allah Ta'ala kesehatan. Ya, bisa menikmati enaknya nasi depan ke super mie ini. Sempat sakit nggak mau makan gimana? Mati pandangan lihat sawah dia. Ya. Aku kadang di rumah nasi kasih garam dah. Nah, Dipotong pun kayak ayam kalau udah sakit. nah itu dia bersyukur kita ya. Sakit Diberikan tuh nikmat kesehatan sama kita. makan juga, makan Jangan obat. kalian potong kan ayam di bak di restoran itu. Nah, ambil lah makan atau kata. Enggak pahit nih itu makan. Udah gendut. Udah kenyang Bang Kolot? Udah. Ah, itu mau monjak kemana dia tuh? Oh, cuci tangan. Tapi Bang Kolot katanya mau habis ini, mesti ada sisanya itu banyak. Berapa jam ke Bagan Batu abang-abang? Dari sini? Sebelum kami berangkat jam 5. Setengah 5 ya? Setengah 5 sore. Sampai di sini jam setengah 12. Waduh. Bang Dut, jauh-jauh kawan kita dari Bagan Batu. Ah, Jam setengah 5 berangkat. Sampai jam setengah 5 sore, sampai sini jam setengah 12 malam. kita jemput dekat Islamic Center. Demi mau jumpa kita di silaturahmi dia. Ah.
Awas, subscriber ngamuk. Aduh. Apa nih? Tutup. Nah, oke kawan, kebetulan hari masih hujan juga ya. Cuaca nih kurang mendukung. Alhamdulillah kita udah makan walaupun Seadanya. Seadanya ya. Nah, kayak gini contohnya nih. Dan kita udah juga memperkenalkan kawan-kawan kita. Bersyukur juga kita makan ini ya, makan hari ini. Juga dapat nikmatnya bro ya. Oke, sekian terima kasih. Salam-salam dari kami. Salam menjajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.